Alhamdulillah, malar moghâ ca'-bâca'an sè èbâca ghellâ' molaè awal sampè' akhèr ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghânjhârânna èpadâpa'aghi, èatorraghi dâ' ka para almarhum sè sebbhut ghellâ' molaè awal sampè' akhèr. Mandhâr moghâ dhâddhi sabâb èsapora dhusa-dhusana sareng Allah, dhâddhi sabâb èparèngè nè'mat kobhur, èpajembhâr kobhurra sareng Allah, èpapaddhâng kobhurra sareng Allah, èdhâddhiyâghi èssèna sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ sodako-sodako sè èpakalowar bâdâ malem mangkèn ka'dinto mandhâr dhuli èghântè'è sè lebbi bânnya' bân barokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mangkèn ghi' suasana tellasan lagi ya, ghi' bulân Sabâl. Kaulâ sabâgâi manossa tako' bâdâ sala dâ' ajunan sadhâjâ, kaulâ nyo'on sapora ghi. Jenengan mon sala dâ' kaulâ jhughân èsapora. Di nol-nol jâ' pon na'-kana' ngodâ ghi ya. Èngghi. Jhughân malar moghâ amal ibadah bulân puasa kaulâ sampèyan ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân malar moghâ bisa nyebâbbhâghi dhusa-dhusa kaulâ sampèyan sadhâjâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân malar moghâ kaulâ sampèyan ka'dinto ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kaulâ sareng panjhennengngan ghi' bhuru bâdâ bulân puasa, bâdâ bulân Ramadan. Kaulâ sareng panjhennengngan bisa nyegghâ bhârâng sè saongghuna halal kaangghuy kaulâ sareng panjhennengngan. Nasè', nasè'na panjhennengngan dhibi'. Aèng, aèng panjhennengngan dhibi'. Ètè, kopi, ghâdhuwânna panjhennengngan dhibi'. Binè, binèna panjhennengngan dhibi'. Lakè, lakèna panjhennengngan dhibi'. Tapè bâkto abân, sadhâjâna nèka èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan bisa. Bisa. Nyegghâ bisa. Padahal nèka halal kaangghuy panjhennengngan sadhâjâ. Jhâ' nèka andi' panjhennengngan dhibi'. Tapè èlarang sareng Allah, panjhennengngan bisa. Lah, samangkèn bâdâ neng bulân di luar Ramadan, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu bisa nyegghâ, menghindari daripada sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâ'ârân sè haram, jhâ' kakan. Ènoman sè haram, jhâ' ènom. Ghi' bhuru kaulâ sareng panjhennengngan bâdâ bulân Ramadan, bisa nahan ta' tokaran. Bâdâ orèng mon ta' tokaran, "Jhâ' tokaran, ko' apasa." Nah, bisa sampèyan. Lah, mangkèn ayo terrosaghi bâdâ neng bulân di luar bulân Ramadan. Jhâ' ngarasanè orèng. Panjhennengngan bisa ta' ngarasanè orèng bâdâ bulân Ramadan. Panjhennengngan bisa bâdâ bulân Ramadan ajâgâ mata ta' nèngalè dâ' ka sè èharamaghi. Mangkèn di luar bulân Ramadan jhughân kodhu bisa. Dhâddhi, mè' bâdâ ollèna latihan belajar bâdâ neng bulân Ramadan. Sopajâ semakin sakonè' dhusa kaulâ sareng panjhennengngan bisa, apa? Meminimalkan dhusa. Nah, mangkèn bânnya' ngalakonè kabhâghusân, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan akhèrra tambah arè tambah bhâghus, tambah taon tambah bhâghus. Akhèrra dhâddhi orèng sè bhâjrâ bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Syekh Waqi'. Syekh Waqi' nèka ghuruna Imam Syafi'i, mon ta' kalèro ghi. Sèttong bâkto, Syekh Waqi' nèka kalowar sareng Sufyan Ats-Tsauri. Bâkto tellasan, dhâddhi tempat tellasan kalowar dâri compo'na menuju dâ' ka masjid. Menuju dâ' ka masjid. Lah nèka Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto adhâbu sanèka dâ' ka Imam Waqi' nèka, dâ' ghuruna Imam Syafi'i nèka. Dhâbu sanèka, "Inna awwala ma nabda'u bihi fi yaumina hadza ghaddu absarina." Waqi', ca'èpon Sufyan Ats-Tsauri. Parkara sè harus èmolaè bâdâ neng dina tellasan rèya, bâdâ neng hari raya rèya, iyâ jârèya kodhu ajâgâ mata. Kodhu ajâgâ pandangan. Jhâ' sampè' mata nèka nèngalè dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah nèka. Jâgâ mata. Jhâ' sampè' nèngalè sè haram. Mon bâdâ orèng binè' raddhin, jhâ' tèngghu, Pak. Haram, dhusa. Lho, sampèyan mon bisa menghindari nèngghu dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah, maka ta' bhâkal ngalakonè dhusa sampèyan. Ta' bhâkal ngalakonè dhusa sè rajâ sampèyan. Sakènè' bhâi bhunten, Pak. Karna dhusa sè rajâ nèka, Pak, èawalèn kalabân mata, kalabân nèngalè. Adâ' carètana orèng sè azina kassa' langsung azina, bhunten. Èkabidhân kalabân nèngalè. Bâdâ orèng lakè' azina bi' orèng binè'. Nèngghu bâdâ orèng binè', "Wah, raddhin ngana ajâ. Wah, ajâ ghellem ngana ajâ." Èghudhâ, pas. Kenalan. Minta nomor telepon. WA-WA-an. Telepon-teleponan. Sayang-sayangan. Marè ka ketemmo. Ghu'-tegghu'ân. Ta' langsung macowet, enten. Ghu'-tegghu'ân. Marè ghu'-tegghu'ân, nyèyom. Marè nyèyom, ghellu. Baru macowet pon, ngandung akhèrra pon. Dhusa rajâ pon, zina pon. Lah nèka. Sadhâjâ dhusa rajâ nèka èkabidhân kalabân mata. Makana Sufyan Ats-Tsauri dhâbu, "Ghuddu absharina." Ayo jâgâ mata rèya. Jâgâ pandangan rèya, jhâ' nèngghu dâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jhughân pandangan nèka, Pak, ajâgâ pandangan nèka, mon bisa, jhâ' coma ajâgâ nèngghu dâ' ka sè èharamaghi. Bahkan sampèyan manabi nèngalè, sampèyan tempa' maèn dâ' Pasuruan otabâ compo'na kancana sampèyan, misalnya bâdâ kancana sampèyan nèka andi' compo' sè ghântheng. Hajâ istana, jâgâ mata. Jhâ' sampè' pandheng terros sajjhâ, bahaya, maraghi senneng dhunnya dhika sampèyan. Cokop sakalèyan, to'. Oh iyâ, adhu, karo bungko matè ta' èkèbâ. Empon jhâ' rèken, pon jhâ' tèngalèn, pon. Mon panjhennengngan nemmo kanca andi' montor règhâna em-eman, jhâ' patè jhelling. Sadhâjâna, adhu, mewah montor larang ajâ. Cokop sakalèyan tegghu. Oh, ya, apa rè dhunnya, ya? Ta' èkèbâ matè, ya. Hebat sampèyan. Tapè mon sampè' jhelling terros, "Wuh, ghântheng bungko, rabi bârâmpa, ya." Jhelling terros akhèrra sètan andi' jhâlân aghudhâ sampèyan. Oh, kakè mon terro andi' bungko dâ' iyâ, ya kodhu korupsi kakè. Kakè mon terro andi' bungko dâ' iyâ, ya kodhu lako bâghenna, harus korupsi, harus nipu, harus ngèco'. Lah, nèka, akhèrra dhâddhi dhusa rajâ. Pajhâna nèngalè bâdâ orèng andi' motor ghântheng, sepeda motor ghântheng. Ghântheng bilâ ko' andi'. Jhelling terros sampèyan, akhèrra sampèyan senneng. Sètan andi' jhâlân aghudhâ sampèyan. Kakè mon terro sepeda ghântheng dâ' iyâ, ngèco', ya korupsi ya, kè, ya nipu ya, kè. Lah, nèka. Akhèrra ngalakonè dhusa sè rajâ. Makana orèng sè bisa ajâgâ pandangan mata nèka, orèng sè hebat nèka, orèng sè salamet, bhâjjhâ bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Dhâddhi, jâgâ mata nèka. Ketika bâdâ orèng lakè' anèka atanya dâ' ka Hasan Al-Basri. Atanya sanèka, Syekh Hasan Al-Basri, "Inna nisa'al ajam yaksyufna sudurahunna wa ru'usahunna." Orèng binè' salaèn orèng Arab nèka, Syekh Hasan Basri, nèka ampo mokka'an dâdâna. Sosona ampo katèngal, kalambhina ka porno sè kala. Terros jhughân mokka' napa nèka? Cèthagghâ ta' kodhungan. Sala ta' nyadharan, ta' kodhungan sakalè pon. Mokka' pon. Kadhi napa dâ' nèka? Maka ca'èpon dhâbuna Hasan Al-Basri, "Isrif basaraka." Kakè mon katèla orèng binè' sè mokka' dâdâna, sè mokka' kodhungnga, sè mokka' auratta, isrif basaraka. Palèngaghi pandangnga kakè. Jhâ' tèngghu. Jhâ' tèngghu. Dhâddhi sampèyan, Pak, manabi teppa' ajhâlân bâdâ kana' raddhin otabâ katèla Pokang misalnya. Pertama katèngalè kan ta' dhusa, Pak. Tapè dhuli pèngghâ'aghi. Ta' dhusa nèka, rejekkèna sampèyan nèka, mon ta' sengaja. Nah, nèngalè pajhâna, duh, aduh. Dhuli, anu, pon, dhuli atolè. Nah, nèka ta' dhusa, ghellâ' nèka rejekkè nèka. Tapè sampèyan katèngal, raddhin. Pas ta' keddhep sampèyan sajjhâm. Ya dhusa, Pak. Artèna sè ta' dhusa nèka sè ta' sengaja, tapè dhuli anu aghi, pèngghâ'aghi. Nah, mon nèggu sè kedua, haram. Marè nèggu, ta' tella', peddhem, marè nèka mella' polè. Ghi' sellèng polè, dhusa. Dhâddhi, soro palèngaghi dhâddhi nèngalè orèng binè' sè mokka' dâ' ka aurat ka'dinto. Bân polè, lakar nèka nuduwaghi nèka orèng ajâm. Orèng ajâm nèka orèng bânnè Arab, ghi orèng-orèng paèdhâran, orèng-orèng kanto nèka jhughân paèdhâran Bu Karto nèka orèng ajâm nèka. Mangkana kodhu andi' todus, Bu, orèng binè' nèka. Orèng binè' nèka harus andi' todus, jhâ' sampè' mokka' dâ' ka aurat. Orèng binè' nèka harus todus, karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ca'èpon Kanjeng Nabi ngabây todus nèka bânnya'an 10. Todus nèka bânnya'an 10. Sè sanga' nèka andi'na orèng binè', sè sèttong andi'na orèng lakè'. Dhâddhi orèng binè' kodhu todus sara. Mon katèla aurat kodhu todus nèka. Kodrat orèng binè' nèka. Mon bâdâ orèng binè' ta' todus, dhâddhi orèng binè' apa jâ? Tidak sesuai dengan kodratnya. Dhâddhi mangkana orèng lakè' todus sè sèttong, Pak. Bu, mon orèng binè' sanga', mangkana sampèyan toman nèngalè bâdâ orèng mandi neng songay, orèng lakè' mon mandi, tegghu' sèttong lonca', bân, yâ. Bânnya' kan, dhâddhi, yâ? Bânnya' karna todus sè sèttong. Toman mangghi orèng binè' tegghu' sanèka. Tadâ', karna ta' cokop, todus sanga' ta' bisa ètotop. Nah, nèka. Dhâddhi todus orèng binè' nèka sanga'. Allah ngabây todus 10, sè lakè' sèttong, sè binè' sanga'. Dhâddhi sampèyan, Pak, nè' sè model, mon nyarè binè', nyarè sè todus, yâ. Dhâddhi bhâghus, ta' ghâmpang ngalakonè dhusa. Dhâddhi ngabây todus Allah 10, binè' sanga', sè sèttong orèng lakè'. Nah, tapè Allah marèng kalebbiyân dâ' orèng binè' nèka tentang napa? Kenyamanan, ghi. Kenyamanan kaangghuy orèng lakè', apa, orèng binè' sè la alakè, kenyamanan dalam hubungan napa? Orèng dewasa, 18 tahun ke atas nèka. Nah, nèka orèng binè' nèka èberri' kenyamanan sè lebbi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ngabây kenyamanan nèka bânnya'an 100. Allah ngabây kenyamanan 100. Lah, sè 99 nèka andi'na orèng binè', Pak. Orèng lakè' sèttong polè, sèttong tok orèng lakè' nèka. Nyamanan sèttong tok. Orèng binè' nyaman 99. Lah, tapè walaupun nyaman orèng binè' nèka 99, ètotop kalabân todus sè bânnya'an sanga'. Maka tadâ' carètana orèng binè' aghârreng nèka, tadâ'. Teppa' hubungan anu nèka, 17 tahun ke atas nèka, tadâ' ghârreng nèka. Mon orèng lakè', makè sahwatèna apa? Kenyamananna sèttong. Tapè todus sèttong, aghârreng. Manyamanan to, ghi. Oke, dan ya. Karena Allah marèngèn todus nèka 10, walaupun kenyamanan nèka 99, maka ètotop. Maka ètotop. Nah, jhughân Allah ngabây syahwat. Syahwat nèka, Allah ngabây syahwat nèka 10. Sè binè' nèka sanga', orèng lakè' sèttong polè. Sèttong tok orèng binè' nèka, orèng lakè' nèka. Orèng binè' sanga'. Nah, tapè kèsè nèka walaupun syahwat rajâ ètotop bi' todus, dhâddhi adâ' orèng binè' mènta nèka. "Mas, kok mènta, Mas?" Tadâ'. Pastè sè lakè' sè mènta. Karena ta' andi' todus sè lakè' nèka. Ta' andi' todus. Nah, nèka. Tapè Allah ngabây akal, ngabây akal nèka bânnya'an 10. Nah, nèka mennang orèng lakè' nèka. Allah ngabây akal 10, sè sanga' andi'na orèng lakè', Sè sèttong andi'na orèng binè'. Mangkana bânnya' orèng binè' èakalè bi' sè lakè'. Nah, nèka. Mennang sèttong nèka tok, pon akal nèka orèng lakè' nèka. Mon laènna kala bi' lumbu nèka. Èngghi. Èngghi. Nah, jadi, Bu, harus todus, Bu. Karena kodratnya orang perempuan itu memang harus todus. Jhâ' sampè' mokka' aurat. Sanèka. Juga Ibn Mas'ud ka'dinto toman adhâbu, "Al-ithmu hazzazul qulub." Dhusa, ghi, dhusa. Dhâddhi nèngalè orèng binè' sè bânnè mahram, orèng binè' nèngalè orèng lakè' sè bânnè mahram, nèka dhusa. Ah, dhusa nèka ca'èpon Ibn Mas'ud, hazzazul qulub. Dhusa nèka mara'aghi napa? Mara'aghi sompek, mara'aghi sossa. Nyebâbbhâghi sakè' atè. Dhusa nèka sanèka sabunna nèka. Èngghi, mon orèng nèka ngalakonè dhusa, tèngalè pon orèng sapa ngalakonè dhusa. Ta' kèra bahagia, sompek atèna nèka. Nah, nèka. Mangkana, jhâ' sampè' nèngalè dhâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon sampèyan nèngalè dhâ' ka bhârâng sè èharamaghi sareng Allah, nah, nèka berarti sampèyan nèka kennèng perangkap sètan. Karena sètan nèka andi' perangkap, andi' jhâring. Ghânèka jhâringnga, nèngalè sè lakè' nèngalè dhâ' ka orèng binè' sè bânnè mahram, orèng binè' senneng nèngalè dhâ' orèng lakè' sè bânnè mahram. Sanèka mangkana penting, ajâgâ mata nèka penting. Bahkan ca'èpon dhâbuna ulama, ajâgâ mata nèka termasuk ketaatan sè utama nèka, jâgâ mata nèka. Bân polè jâgâ mata nèka termasuk napa? Fardu, wajib kaangghuy orèng lakè', wajib kaangghuy orèng binè' jhughân wajib. Nah, dalilla kaangghuy orèng lakè' wajib. Napa? Nèngalè dhâ' ka sè èharamaghi sareng Allah, Allah adhâbu, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasnaun." Nah, nèka dalilla orèng lakè' nèka wajib nyauwèn ajâgâ nèngalè dhâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalil kaangghuy orèng binè' dhâri Allah, nèngalè dhâ' ka sè èharamaghi nèka wajib. "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Nah, nèka. Dhâddhi, kodhu jâgâ mata nèka kodhu, Pak, Bu. Nah, nèka bâdâ carèta nèka, terakhir nèka, pon. Bâdâ carèta, carèta nèka ajib nèka, luar biasa. Carèta tentang orèng sè bisa ajâgâ dhâ' ka mata. Dhâddhi, sèttong bâkto bâdâ orèng soleh, orèng soleh, orèng sè tako' dhâ' ka Allah, sè nyama Sulaiman bin Yasar. Nah, nèka kalowar dhâri naghârâna parlo ahajiyâ, entar ka Mekkah. Ahajji, entar ka Mekkah sareng kancana, bâduwân sareng kancana. Pon, mangkat. Mangkat, marèna nèka lebbhu dhâ' ka dâlem pasar, orèng duwâ' nèka. Lebbhu dhâ' ka dâlem pasar, parlo ngobângè dhâ'ârân ghâbây sango dâlem parjhâlânan. Dhimèn nèka mon dhâ' Mekkah nèka ajhâlân soko. Pon, ngobângè dhâ'ârân. Ngobângè dhâ'ârân, terros kancana nèka èpakon mellè dhâ'ârân, mellè kakanan, ngghi. Pas Sulaiman bin Yasar nèka adhânte'. Adhânte' toju' bâdâ neng pèngghir pasar nèka. Mbah Sulaiman bin Yasar nèka, Pak, nèka orèng sè cè' ghântheng. Ghântheng sara wasiman. Bân termasuk orèng lakè' sè palèng ghântheng, sangat ghântheng. Bân polè palèng waro'. Palèng waro'. Waro' nèka ajâgâ dhâ' ka sè èharamaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè èharamaghi ta' ètegghu, dhâ'ârân sè haram ta' èkakan. Lah nèka waro' nèka. Pon. Marè nèka teppa' toju' nèka pas bâdâ orèng binè' dhâri jhâuwân nèka ngatèngal dhâ' ka Sulaiman bin Yasar nèka. Ngatèngal, "Wah, sapa jâ ghântheng jâ?" Ngatèngal ghântheng. Èentarè bi' orèng binè' nèka. Bân orèng binè' nèka cadaran, ngangghuy cadar. Ngangghuy cadar. Nèka èentarè Sulaiman bin Yasar nèka, èsemma'è. Èsemma'è, begitu semma' la bâdâ è adâ'na, pas èbukka' cadarra nèka. Cadar orèng binè' èbukka'. Loh, ternyata Orèng binè' nèka raddhin sara. Raddhin sara. Sampè' èompama'aghi dâri raddhin nèka hajâ saparona bulân purnama. Wah, raddhin sara tadâ' orèng Bulukarto nganèka. Dhâddhi putih, raddhin. Pon, pokokna luar biasa. Akhirnya, marè bukka' sanèka, orèng binè' nèka ngoca' dâ' ka Sulaiman bin Yasar, ya. "Ayo, ayo, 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 engko' terro, engko' mènta, engko' mènta, ayo, engko' terro." Nah, bi' Sulaiman bin Yasar nèka èsangghu mènta dhâ'ârân. Nah, Sulaiman bin Yasar nèka sè orèng sè tako' dâ' ka Pangèran, ya. Bâdâ orèng raddhin, ètotobhi matana sanèka. Ètotobhi sanèka. Kaangghuy mondhut dhâ'ârân sè bâdâ, sè neng abâ'na bâdâ karèna nèka. Èbâghi, "Ya, ya, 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 Mbak, ya, Mbak." Kaangghuy ètotobhi matana meddhem sanèka. Ta' nga' sampèyan, mon sampèyan bâdâ orèng binè' mendellik mon sampèyan, ngghi. Ah, ngghi. Sulaiman bin Yasar bhunten meddhem bi' totop sanèka. "Nèka, Mbak, nèka, Mbak, nèka, Mbak, dhâ'âr, Mbak." Nah, ca'èpon orèng binè' nèka, "Bâh, engko' rèya bânnè pangemmes engko' rèya. Engko' rèya bânnè pangemmes, engko' bânnè mènta kakanan, engko' rèya bânnè. Engko' rèya mènta dâ' kakè jâ mènta èano bi' kakè rèya. Engko' mènta èano hajâ orèng lakè binè jhuwâ." Dhâbu sanèka orèng binè. Dâri ghântengnga Sulaiman bin Yasar. Ta' sadar orèng binè rèya. Ah, kèdhing dhâbu sanèka, ngamok Sulaiman bin Yasar nèka, ma'ar, mèra, anu, wajâna nèka, ma'ar. Pas ngoca' sanèka, "Kakè jâ orèng binè' sè ghudhâ iblis kakè jâ. Kakè jâ ana' buwâna iblis kakè jâ." Sanèka, dhâbu sanèka. Kaangghuy notobhi matana sanèka. Totobhi duwâ' matana bi' tanang duwâ'na. Dâ' tennang ghi' tako', ghi' tako' katèngal. Ètotobhi pas cèthak nèka èsabâ' dâ' to'ot, ah. Sanèka. Èsabâ' nèng ato'. Dâri tako'en ngatèngal dâ' ka wajâna orèng binè' nèka. Lah, mon sampèyan bâdâ orèng binè' ta' keddhep mon sampèyan. Buh, raddhin remma, ya, iyâ mon sampèyan. Nah, nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka. Orèng sè soleh, orèng sè waro'. Lah, nèka ta' nèngalè. Pon. Empon akhèrra nangès nèka. Sulaiman nangès dhâddhi. Empon, karna nèngalè sanèka, èdhighâllaghi bi' orèng binè' nèka. Ta' ghellem rèya orèng soleh, orèng sè tako' dâ' Pangèran. Akhèrra totop polè cadar bi' orèng binè' nèka, pas orèng binè' nèka abâli lèman dâ' ka compo'na. Pon abâli. Nah, marè nèka ta' abit ghi. Nangès Sulaiman nèka nangès. Nangès dhâddhina. Ta' abit marè nèka kancana dâteng. Kancana dâteng ngèbâ dhâ'ârân sè ngobângè ghellâ' nèka. Pas ngatèngal Sulaiman bin Yasar nèka, matana nèka kalowar aèng, nangès. "Arapa mè' nangès kèya?" Pas sowarana ghâ'-megghâ', kan nèka nangès kèya. Ngatèngal sanèka, maka kancana nèka atanya dâ' ka Sulaiman bin Yasar, "Eh, arapa kakè mè' nangès kèya? Arapa kakè mè' nangès?" Maka Sulaiman bin Yasar nèka dhâbu sanèka, ngellès, ngalèng. "Enjâ', enjâ', adâ' pa-apa, adâ' pa-apa. Ghi' engko' rèya enga' dâ' tang ana' binè' bân tang ana' sè nè'-kennè' jâ." Ngoca' sanèka. Dhâddhi engko' rèya nangès karna enga' dâ' tang ana'. Maka kancana ta' parcajâ, "Enjâ', enjâ', enjâ', ta' bisa. Kakè jâ pastè bâdâ kasus kakè, bâdâ kejadian kakè rèya. Ayo, carèta'aghi dâ' engko', apa carèta'aghi?" "Enjâ', enjâ', adâ' pa-apa. Engko' kèng karo kerrong dâ' tang ana'." Akhèrra èjâwâb bi' Sulaiman, bi' kancana nèka, "Enjâ', ta' maso' akal. Jhâ' rèng kakè jâ karo pèsa neng tello arè. Ghi' neng tello arè kakè pèsa bi' ana', ta' mungkin kakè jâ nangèsèn ana'. Enjâ', ayo carèta'aghi." Akhèrra karna maksa, akhèrra carèta'aghi. "Dâ' iyâ carètana, ghellâ' jâ engko' jâ èghudhâ orèng binè' raddhin, cadaran, pas mènta èano bi' sèngko'. Engko' ta' ghellem, engko' akhèrra nangès engko'." Nah, dhâbu èjâwâb sanèka. Maka kancana ghellâ' ngoca' dâ' ka Sulaiman, dâ' ka Nabi Sulaiman. Oh, ten. Maka, anu, akhèrra sèra, kancana nèka nangès, noro' nangès jhughân akhèrra. Kancana pas akhèrra noro' nangès jhughân. Nangès jhughân, oh, nangès tambah lebbi sara polè daripada Sulaiman bin Yasar. Nangès dhâddhi. Akhèrra tanya Sulaiman, "Eh, kakè jâ' dhâddhi nangès, apa sè nyebâbbhâghi kakè nangès, yâ? Jhâ' adâ' masalah noro' kakè nangès." Maka kancana ngoca', "Bâh, engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè, Sulaiman. Engko' rèya lebbi berhak nangès tèmbhâng kakè. "Loh, mè' bisa, can Sulaiman? Mè' kakè jâ lebbi berhak nangès daripada engko'?" "Loh, iyâ, sabâb engko' rèya tako' engko' rèya, ompama engko' dhâddhi kakè, pas èentarè orèng binè' raddhin nga' jârèya, maka engko' ta' bhâkal kowat engko', pastè èkakan bi' engko'. Pastè ètorotè bi' engko', pastè engko' bhâkal ngalakonè dhusa sè rajâ engko'." Yâ, nga' nèka. Akhèrra, oh, dâ' iyâ. Akhèrra pas padâ nangès, nangès. Molè akhèrra Sulaiman nèka. Kancana nangès, dhâddhi nangès tambah ranyèng. Ah, pon, padâ nangès, ah. Akhèrra mereka pas mit-abit, mantek, pon, mantek nangès, lanjut lagi perjalanan. Lanjut perjalanan, begitu dâpa' dâ' ka Mekkah, begitu dâpa' Mekkah, akhèrra Sulaiman bin Yasar nèka pas atawaf neng Ka'bah, marè sa'i. Nah, marè sa'i entar dâ' ka Hajar Aswad. Hajar Aswad, nyèyom dâ' ka Hajar Aswad, marè ka lesso, Pak. Lesso, dhingèn ta' rammè, dhingèn. Dhâddhi marè dâ' Hajar Aswad pas ngantok, ngampar surban nèka tetèdung pas. Lah, teppa' tèdung nèka mèmpè Sulaiman bin Yasar nèka. Sulaiman bin Yasar nèka mèmpè ngatèngal orèng lakè' ghânteng, tèngghi, bân ro'om bâuna. Akhlakka nèka bhâghus. Bhâghus akhlakka. Akhèrra tanya Sulaiman bin Yasar nèka, "Ta' langkong, panjhennengngan pasèra panjhennengngan? Mè' cè' ghânteng, mè' cè' akhlakka, mè' cè' ro'om bâuna panjhennengngan?" Maka orèng lakè' nèka ajâwâb, "Engko' rèya Nabi Yusuf. Engko' rèya Nabi Yusuf bin Yakub." "Oh, panjhennengngan Nabi Yusuf. Masya Allah, luar biasa panjhennengngan carètana Nabi Yusuf. Panjhennengngan ka hebat, orèng sè hebat. Èghudhâ orèng binè' ana'na rato. Sè raddhinna kata-kata panjhennengngan ta' poron, panjhennengngan nolak. Luar biasa carètana panjhennengngan, ka kaulâ salut, Nabi Yusuf." Dâremma jâwâbânna Yusuf? "Enjâ', enjâ', Sulaiman. Justru carètana kakè jâ lebbi hebat daripada tang carèta. Kakè jâ hebat, èghudhâ orèng binè' raddhin kata jârèya. Pas kakè sampè' ngamok, sampè' kakè jâ nangès." Nah, nèka, sampè' Nabi Yusuf nèka gao' dâ' orèng ghânèka, Pak. Dâ' orèng nèka. Gara-gara napa? Karena bisa ajâgâ dâ' ka matana. Ta' sampè' nèngalè dâ' ka sè harammaghi, bân bisa nolak. Napa? Orèng binè' sè aghudhâ, walaupun orèng ka'dinto raddhinna sangat luar biasa. Dâri waro'na, dâri ajâgâna, dâ' ka napa sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ carèta ka'dinto bisa nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan jhughân bisa ajâgâ dâ' mata kaulâ sareng panjhennengngan, ta' sampè' nèngalè dâ' ka sè èharammaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillah.